Hai ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, dakemna da·alba anga na·simangni channel-ko promote ka·na gita ra·bataiaha, dakemna anga da·ode salantitide na·simangni channel-ko promote ka·jawaha, indiba ankio sakgni ba sakgittamni channel-ko anga promote ka·gen, dakemna anga jeni channel-ko promote ka·atengachim ia screen-o mesokataigen, na·simang re·ange dakchakna gita gualpanabe aro uamangni channel-ko anga ia mention ka·e on·atgen, na·simang ia skanggipa Salnang YT-ni channel-ko re·ange dakchakebo, gnigipao Evelius YT-ni channel-koba re·ange dakchakebo, dakemna gittamgipao Miling Gamer-ni channel-koba na·simang re·ange dakchakebo, uamangna full support kon·pilapbo, maina uamangba chu·sokaniko man·na gita sikamo. Na·simangni dakchakanichi uamangba changsaode chu·sokna gita man·gen, na·simang re·ange dakchakebo aro na·songkoba uamang dakchakna gita man·na gita na·songba uamangni channel-chi re·anga ong·ode comment ka·e donbabo, bisongba na·songko re·ange dakchaksokna man·gen. Dakemna ripengrang, ia rangsan video-de, dakemna na·simang namnikgenchim ong·ode ia video-ko share ka·atna gita gualpanabe, maidakode manderangba ma·sina channel promote ka·na gita angko aganatna gita man·genchimo. Dakemna mitela, bye bye.